Kebagusan banget lu ya. Lu minta komisi, gua teriak nih. Jangan. Lu punya kenal bengkong mamai. Tuh ngapain sih berisik banget? Kagak, lu nanti nyari. Jay. Buset. Kok gua juga jadi ribet dong. Aduh, lu biar bisa diatur ngapa? Ini, pegang gocap. Lu cari yang bagus. Bagi-bagi duit. Bisa gua gocap sih. Iya, bisa diatur itu nanti. Ya, lu gede banget, Ji. Lu kagak denger? Lu nggak lihat? Gua ngomong sampai ngiler-ngiler. Ini hasilnya. Ini mah dia kecil. Berapa, Bang? Kalau dulu, kalau nggak salah denger sih murah. Ya, cuma 200. Kalaupun dia naik, ya nggak akan lebih dari 500. Murah kan? Iya, nggak kemahalan loh. Ah, lu tahu dari mana sih? Lu kan nggak pernah sunat. Gue yang ngatur dah. Tapi duit saya baru punya 400.000, Bang. Nggak apa-apa, sini. Ini deh, Bang. Masalah kekurangan nanti kan gue bisa atasi. Kalau perlu gue tombokin. Yang penting lu sehat dan nggak sakit. Gue yakin manjur. Oke, kalau gitu ya, gue permisi dulu, gue mau pulang. Ya, gue bisa atur itu semua nanti. Oke? Yuk, assalamualaikum. Ji. Apa sih lu? Ji. Apa sih lu? Aduh, ngapa? Gue dong. Lu pikir duit apaan ini? Ini duit orang sunat. Hah? Kebagusan banget lu ya. Lu minta komisi, gue teriak nih. Jangan. Lu punya kenal bengkong mamai. Tuh ngapain sih berisik banget? Kagak, lu nanti nyari. Jay. Buset. Kok gua juga jadi ribet dong. Aduh, lu biar bisa diatur ngapa? Ini, pegang gocap. Lu cari yang bagus. Bagi-bagi duit. Bisa gua gocap sih, Ji. Iya, bisa diatur itu nanti. Ya, lu gede banget, Ji. Lu kagak denger? Lu nggak lihat? Gua ngomong sampai ngiler-ngiler. Ini hasilnya. Ini mah dia kecil. Lu biar gua kan kagak seberapa itu mah. Udah, lu cari ya. Cari. Sono lu. Dekat gua mulu, pindah lu lah. Iya, Jay. Paling bokis lu, Ji, ah. Masa makan sendiri. Oh, Jim. Ente jadi gak disunat? Ya, udah lebih baik kita kesun aja. Kan Bang Oji dijanji nggak bakalan sakit. Ya nggak? Tapi kok tiba-tiba gue jadi takut ya? Ente gimana, Jim? Anak kecil aja berani. Ente bahlul ah. Kaki udah gede malu atau enggak? Payah enggak? Udah, kan? Gue emang ngeteh-ngeteh, masa lu bertiga ngeteh, gue kagak, aus gue. Lagi baru datang udah rebut minum. Oh, mungkin. Gue kagak izinin dia kawin masih ya. Iya. Nggak dapet duit lah. Iya. Lu bawain air es gentong bawa kemari. Cepet. Iya, Bang Hakim. Secukupnya, tapi yang manis gulanya. Pelit banget lu ah. Udah lagi jadi ribut udah. Bau sih Bang Hakim. Minum aja udah buru. Wala deh Hasan. Abah dengar tadi ada rame-rame ada yang mau sunat, siapa? Iya, Bah. Si Jimmy minta disunat. Nah, bagus itu. Emang kenapa mau disunat? Ya begini, Bah. Karena si Jimmy kan suka sama Asia. Syaratnya harus disunat, Bah. Betul. Maunya disunat di mana? Apa di rumah sakit atau di bengkong? Nah itu, Bah. Abah punya kenalan nggak yang sunat? Ada. Yang sunat kau dulu. Namanya Haji Dali. Ya, Haji Dali. Nah, Abah punya alamatnya. Kasih Husen, Mbak. Boleh. Ya, Abah ingat. Abah simpen. Ya, Abah ingat. Tunggu sebentar ya. Oke, Abah cari. Saya kira tahu. Gue punya duit hilang 300.000. Dari tadi gue hitung itu kurang 300.000. Siapa yang ngambil ini? Di Baba yang pasti sih bukan Yosi. Mana mungkin sih Yosi ngambil duta yang ada di dalam peti, udah gitu digembok. Nggak mungkin sih Yosi ngambil. Emangnya Yosi tuyul? Gue curiga sama lu. Lu yang ngambil tuh loi. Kalau kagak lu, si Jemmy. Kalau nggak, Mami mungkin yang ngambil tuh loi. Hah? Sembarang anak terupa kita. Enak aja. Gua bukan menuduh, tapi gua curiga. Yang ada di sini di rumah ini, lu bertiga. Hah? Coba lu putar lu, gua mau periksa dulu. Jadi Yosi mau diperiksa nih? Kayak aparat aja main periksa-periksa. Ayo geladah. Enggak, gua. Ayo. Iya. Jangan melayang kemana-mana dong. Ini apa? Bukan lo ini. Hah? Bukan lo ini. Anak kecil juga tahu, Babah ini duit. Tapi ini duit pemberian tante buat keperluan Yosi. Betul, Bah. Itu duit dari kita. For dia beli lipstick and bedak. Tuh. Ini terlalu banyak ini, ha? Tokol punya nanti. Ah, sudah. Oe pinjam lu punya lawyer. Oe mau bayar utang ke bank. Hah? Buat Yosi sih nggak ada masalah. Yang penting Bapak ingat, mulangin ntar kena bunga. Ah, bunga. Ya, sudah. Tante, gimana dong Tante? Aturan tuh duit buat beli bedak Yosi, beli makeup, Yosi ngegantung dah. Masa ntar muka Yosi kayak legong sih, kayak laki-laki. Nama Yosi berubah dah jadi Mamat kalau kagak dandan. Ya sudah, sabar. Nanti Tante ganti tuh duit. Mana tahu tuh Baba pes kakak. Iya, mau ngedit. Kok liwat sini sih lo? Lu nyari bengkong sampai kuncian kuburan. Ye, Bang Okim gimana? Lewat sini kan lebih deket, Bang Okim. Kalau lewat sono lebih jauh. Kita kan namanya juga motong jalan. Ah, lu ngingetin gua aja lo ah. Kayaknya sadar Bang Okim. Ayo deh, Bang Okim juga. Sadar. Si numpang. Numpang mulu Bang Okim. Ah, gua numpang kuburan bukan main lo ah. Numpang. Mau kawin pakai sunat dulu. Repot dah. Repot banget sih. Udah deh berendamnya? Belum, Kong. Ntar aja deh. Kenapa? Masih keras nih. Ini aja nih, baca dulu ya. Saya dulu, Pak. Oh, ini? Iya. Nah, ini jago nih. Ayo. Bapak belum sunat ya? Iya. Oh, kenapa, Tong? Kok udah gede baru sunat? Ya itu deh. Om dulu kebanyakan main. Jadi lupa dah main rumah sunat. Ih, udah tua baru sunat. Biarin. Reseh nih bocah. Tong. Emang lu berani sunat? Berani, Om. Berani, baru disunat. Ayo, siapa lagi sekarang? Jangan aneh. Ini aja nih. Lu dari pagi kan berendam. Belum mateng ini. Belum mateng nih dulu aja, kasihan anak kecil. Ini baru nih. Sengaja pakai. Iya. Aduh, ini gua nih. Ntar lagi giliran gua nih. Ah. Ayo dah. Wah, ntar lagi giliran gua nih. Tuh bocah udah dua masuk. Kacau dan ini begini. Mama, aduh. Waduh. Wah, tuh bocah teriak-teriak ini. Wah, gimana gua nih? Kawin enggak, kawin enggak, kawin enggak. Gimana nih gua? Ah, kawin gua begini. Ada apa itu? Lari ya. Lari kemana itu? Kagak jadi, batalin aja dah. Gua pulang. Wah, begitu dia sunat takut. Repotin dah. Stop. Lu yang kagak-kagak aja kok liwat sini sih. Tadi liwat kuburan, sekarang ke sini ke kebun-kebun apaan tuh? Dasar lu Arab kebun lu ah. Ah, Bang Okim, Betawi repot. Dari tadi cerewet, bawel, kagak bisa diem. Kalau Bang Okim kagak mau ikutin urusan Ana, Bang Okim tunggu sini, Ana jalan sendiri. Enak aja lo. Oh, gua ngikut. Sama, biar cepet sembuh ya. Iya. Kasih ya, Bang. Ya, sama-sama. Biar cepet sembuh. Stop. Ampun, Bang. Apaan lu? Lu mau gini dari mana lu? Hah? Ayo kabur dari Dukun bengkong, Bang. Lu kok gemeteran? Ayo takut, Bang. Ayo kabur, Bang. Ayo mau takut disunat, Bang. Takut disunat? Iya, Bang. Bangun lo, bangun. Emang kenapa lo mau disunat, ha? Ayo mau kawin, Bang. Mau kawin? Iya, Bang. Bukan nyolong lo? Bukan, Bang. Udah, sana. Tua. Bang Okim, udah gede gitu belum disunat? Gue juga udah gede dulu disunatnya. Tapi nggak kayak dia, bewokan baru disunat. Ayo, cepet ya. Gue kira maling lo. Iya, Bang. Ini rumahnya ya? Iya. Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam. Siapa ya? Mau balik kemana nih? Mau pada sunat? Bang Okim. Saya udah disunat, udah. Ah, jangan bohong. Bener, Pak, bener. Ah, potongannya belum sunat lu. Bener, Be, saya udah, bener. Jadi ada apa nih? Ah, begini, Be. Ah, teman saya mau sunat, Be. Temennya? Iya. Anak umur berapa? Ini segede gini. Itu bukan anak namanya, biang udah. Di mana? Rumahnya jauh. Ya masa orang di Solo gue di sini bisa nyunat? Pokoknya, Babe jangan khawatir. Babe naik motor sama Ana. Gimana? Nah, itu gue mau. Baru ngerasain gue naik motor nih. Nah, kalau begitu gue ambil alat-alat gue dulu ya. Iya deh, Be. Ini gimana urusannya? Lu naik motor, terus gue gimana? Ya udah, Bang Okim aja yang nganterin. Ane jalan. Ya, jangan dong. Kalau gue yang bawa ntar nyasar, lu yang bawa aja nyasar ke kuburan-kuburan begitu ah. Jadi Bang Okim maunya gimana? Ya, gimana kalau begitu? Iya deh. Ah. Nah, kalau gitu Ana naik motor sama dukun sunat, oke? Alhamdulillah, ada juga panggilan nyunat. Sekarang jarang orang yang sunat di bengkong. Kalah sama dokter. Lu sih enak, kebut sana kebut sini sampai deh. Sabar dong Bang Okim, kan demi teman. Ya tapi gue capek kalau jalan kaki. Ayo, Bapak udah siap. Oh iya. Bang Okim punya duit gak? Bakal apaan? Beli bensin. Pakai duit lu aja, masa gue jalan kaki keluar duit yang kagak-kagak aja lo ah. Iya deh, iya. Duluan ya Bang Okim. Gue mau dikadalin. Ya, gue udah biasa dikadalin. Dasar buaya.